Amrit Vriksha Andolan 2024 abaha kadokave lakh throksi athengpi aklim keron pen ke-e asai dengpon longlo. Emethang adet aphan aphrangsi matha pen klempi nangji. Aphisi emethang ale aphan choklem chodam nangji. Deputy Conservator of Forest Rajiv Ingti pen kepangdak. India adet angkangpi ingdeng 78 Independence Day ketalon along pini Hamren DFO asai hem along ta adap porphai throksi apor Deputy Conservator of Forest thihek pen DCF Rajiv Ingti arideng pen det alama pangjardunsi det longri kacheraikomji aphan jasemet ingnam raikom saikhi atum aphrangsi edet elongri aphan mathasi kam klem chepeduk nangji, adunthusi emethang ale aphan klem nangji pu lamthe jailo. Ingnam raikom saikhi atum pen trees outside forest mate ingnam ajo kedo thengpi pen apar methang methang ahem tovar akrongtin chojor cholangme ador keso ongdung prekjam athengpi aklim ron pen epon longlo. Labangso thengpi arong ke-eponji aphan self help group mate SHG klembangphi atum, ASHA workers lapen supervisors, police, educational institute, Anganwadi workers pen kechenglok adontin lapen anuttin aphanta thengpi aklim ke-epetji aphan ingnam raikom saikhi atum pen akerap pidunsi non an lakh throksi athengpi aklim ronpon longlo. Kelongdun athengpi aklim ke-etang do-an mobile apps along photo upload dun-etji aphanta choningripon. Forest Department along chokomar klembangphu bangphi atum aphan ingnam athengpi keraikomji aphan bor-i nangji. Uniform kerontang do-an aman pi pensi chingthang pen kam klem nangji. Ilitum emethang akam ahokpet pen keklem henlo det aphan aman kipi. Amrit Vriksha Andolan 2024 along kam keklem kachepaduk krup pen lakh throksi ra suri phokep athengpi arong ke-e asai kapechun asonthotsi det abaha aphrangsi klem nangji. Laso aphisi emethang abaha klem nangji pusi Independence Day ketalon ajaimek along Deputy Conservator of Forest Rajiv Ingti ahin pen klem rapet forest staff do-an aphan than paklarsi mesen pen talondun. আজি আমাৰ 78th independence ডেত চবকে মই ইয়াত অহাৰ কাৰণে I am very thankful. আপোনালোকে জানে, এবাৰ আমি 78th independence day পাতি আছোঁ। আমাৰ প্ৰত্যেক বছৰৰ নিচিনা আমি অফিচত যিটো ফ্লেগ হইষ্ট কৰিছে, এইটো আমাৰ এটা আনন্দৰ এটা পৰ্ব হয়। আমি সবে মনত ৰাখিব লাগে যে যিটো ইণ্ডিপেণ্ডেন্স আমি পাইছোঁ, এইটো বহুত মানুহৰ মানে স্বতন্ত্ৰতা সেনানীবিলাকৰ সংগ্ৰাম যিটো কৰিছে, সিহঁতৰ যিটো, কি ক'ব, এইটো কাৰণে যিটো কষ্ট কৰিছে, সেই কষ্ট কৰাৰ পাছতহে আমি ইণ্ডিপেণ্ডেন্সটো পাইছোঁ। সেইকাৰণে এই ইণ্ডিপেণ্ডেন্সটো আমি সদায় মূল্যটো ৰাখিব লাগে। সবেই নিজৰ নিজৰ দায়িত্বটো পালন কৰিব লাগে। দায়িত্ব পালন কৰাটো এনেকুৱা হ'ল, ছাপ'জ আমি কোনোবা এজন, আমিতো গভৰ্ণমেণ্ট এমপ্লয়ী, আমি সদায় নিজৰ ডিউটিটো কৰি যাব লাগে। এই ডিউটি কৰাটোহে হ'ল আমাৰ ৰাষ্ট্ৰৰ প্ৰতি এটা ডিউটি, ৰাষ্ট্ৰৰ প্ৰতি এটা ডিউটিটো পালন কৰা। কোনোবা এজন যদি খেতিয়ক আছে, সি সদায় যদি ভালদৰে খেতি কৰি থাকে, ইও এটা ৰাষ্ট্ৰৰ প্ৰতি এটা নিজৰ দায়িত্ব পালন কৰাৰ নিচিনা হ'ল। কোনোবা যদি এজন মাষ্টৰ আছে, মাষ্টৰ যদিও ভালকে যদি ল'ৰা ছোৱালীক পঢ়ায়, এইটো এটা মানে ৰাষ্ট্ৰৰ প্ৰতি এটা দায়িত্ব পালন কৰাৰ নিচিনা হৈছে। তো আমাৰতো জানো চবতকে ডাঙৰ দায়িত্ব এটা আছে, পৰিৱেশ আৰু আমাৰ ফৰেষ্টৰ প্ৰটেকশ্যন কৰা। সেইকাৰণে আমাৰ দায়িত্বটো চবতকে বেছি। সেইকাৰণে আমি সদায় চাব লাগে আমাৰ দায়িত্বটো, যাতে যেন আমি ভালদৰে পালন কৰি যাওঁ। Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.